Hola nuevamente a todos y todas. Hoy vamos a hablar del ciclo cardíaco y vamos a profundizar en la auscultación cardíaca y al uso del fonendo. Entonces veamos un poco de historia sobre este instrumento. Eh, Básicamente por temas de vergüenza, la ENEC crea este dispositivo como una especie de cono, que es el primer estetoscopio que permitía escuchar los sonidos del tórax sin tener que poner directamente la oreja sobre el pecho del paciente o la paciente, a lo que se llamaba auscultación directa. Entonces, gracias a la ENEC se crea el estetoscopio. Esto en 1816 entonces, la ENEC crea el primer estetoscopio para poder hacer auscultación sin contacto directo del oído con la piel del paciente. Más adelante esto evolucionaría, empezarían a aparecer eh, dos auriculares, la manguera, doble manguera o doble lumen dentro de la misma manguera. Aparecerían los fonendoscopios electrónicos, que actualmente existen, son más caros obviamente, que tienen capacidad de aumentar el sonido, aumentar el volumen de lo que estamos escuchando, tienen tecnología de supresión de ruido, pueden grabar, enviar por MP3, se puede hacer de alguna forma una especie de teleconsulta. También hay dispositivos que se pueden agregar al fonendoscopio que también logran grabar, transmitir al teléfono e incluso ser analizado el fonocardiograma, que es la representación gráfica, por una inteligencia artificial y hacernos una suerte de consejo de qué soplo pudiésemos estar escuchando. Sin embargo, pese a todo el avance, el fonendoscopio probablemente en el futuro creo que va a ir siendo desplazado cada vez más por la ecografía o la imagen cardíaca, ecocardiográfica al lado de la cama del paciente. Por eso acá puse una pintura, un cuadro de Rembrandt, que es una lección de anatomía, donde en la mano originalmente la pintura tiene un bisturí, pero acá vemos cómo muestra un ecocardiograma. ¿Y por qué les hablo de la ecocardiografía? Porque creo que cada vez más van a empezar a masificarse los dispositivos de bolsillo que nos permitan, además de poder auscultar, realizar ecografía del corazón al lado de la cama de nuestro paciente con dispositivos como esto que pueden uno observar cómo late el corazón, observar las válvulas y ver directamente, en el caso de que escuchemos un soplo, ver directamente los reflujos. Y así como han ido apareciendo dispositivos como el Butterfly, el B-Scan, que caben justamente en un bolsillo y que lo podemos llevar para examinar a nuestro paciente. Entonces entremos a la cancha y hablemos de lo que vinimos a hablar hoy. Ya vimos la historia, ahora vamos a ver este mapa de ruta. Vamos a tratar de analizar un poco el ciclo cardíaco para poder entender qué estamos ocultando y en qué etapa estamos ocultando a nuestro paciente, para entender en qué fase están los ruidos cardíacos normales, en qué momento aparecen los ruidos cardíacos agregados y para poder evaluar las características de los soplos. Más adelante, en otra clase, hablaremos de las valvulopatías. Pero antes de entrar al ciclo cardíaco mismo, debemos recordar y saber de la fisiología básica estos tres conceptos que son la precarga, la poscarga y el inotropismo. Recuerden que la precarga es el estrés al que está sometido
el ventrículo izquierdo o el ventrículo derecho al final de la diástole. O sea, es el estrés de fin de diástole, cuando ya he recibido toda la sangre que podía recibir en el llenado. La poscarga es el estrés de fin de sístole, o sea, es la carga a la que está sometido el ventrículo izquierdo o el ventrículo derecho y que es el estrés que debe vencer para poder abrir la válvula aórtica y expulsar la sangre. Por tanto, estrés de fin de sístole. Y finalmente, el inotropismo, que es la característica que habla de la fuerza contráctil del ventrículo izquierdo o ventrículo derecho. Ambas características pudiesen evaluarse en ambas cámaras. Entonces, precarga, poscarga y contractibilidad. Características fundamentales de la fisiología cardíaca. Entonces analicemos en profundidad el ciclo cardíaco. Y aquí mucha atención, mucha concentración, porque esto es muy importante y les va a servir para fisiología y fisiopatología. Vemos este gráfico o este diagrama donde vemos graficadas diferentes presiones de distintas cámaras. Vemos el gráfico de la presión dentro del ventrículo izquierdo, que está en rojo. Vemos esta línea discontinua en azul, que es la presión a nivel de la aorta, y la presión a nivel de la aurícula izquierda. Abajo vemos cómo cambia el volumen en el ventrículo izquierdo, el electrocardiograma con su onda P, su segmento PR, el QRS, el segmento ST, la onda T. Y abajo, finalmente, el fonocardiograma, que es la representación gráfica de los sonidos o ruidos cardíacos que escuchamos. Y como ya hemos hablado en la clase anterior, en la auscultación, donde les pedí solo aprendan a escuchar el primer y segundo ruido, recuerden que el primer ruido, el R1, se genera por el cierre de las válvulas auriculoventriculares. En este caso, la tricúspide y la mitral. Mientras que el segundo ruido se genera por el cierre de la válvula aórtica y pulmonar. ¿Ya? El tercer ruido está generado por el llene pasivo, rápido, diastólico, que es por diferencia de presiones. Y el cuarto ruido, que debiera estar acá, no está graficado, se genera por el llene, que es contribución de la contracción auricular. O sea, cuando se contrae la aurícula, esa sangre que va entrando al ventrículo izquierdo golpea sobre los aparatos subvalvulares, hace vibrar la zona, porque esto se da en ventrículos que son muy rígidos, y genera un cuarto ruido. Pero vamos un poco más en profundidad sobre las fases. Y partamos con la sístole ventricular. Luego del cierre de la válvula auriculoventriculares, dijimos, se cerró la tricúspide y la mitral, va a comenzar a contraerse el ventrículo izquierdo. Sonó el primer ruido, empezó a contraerse el ventrículo izquierdo. Pero la presión todavía es menor que la presión aórtica. Entonces, recién se va a abrir la válvula aórtica cuando venza la presión de la aorta. Entonces, empieza contracción isovolumétrica, se llama eso. Perdón, acá, contracción isovolumétrica. Hasta que logre abrir la válvula y va a empezar el periodo de eyección. El periodo de eyección va inicialmente a ser rápido porque viene con toda la fuerza de la contracción del ventrículo, y va a empezar a igualarse la presión que está en el ventrículo con la presión que va en la aorta, que va a llegar a este punto. Va a ir terminando de contraerse y va a empezar a disminuir la presión a tal punto que comience la relajación isovolumétrica, que es un periodo activo de la diástole, donde el ventrículo izquierdo va a empezar de forma activa a relajarse ahora después de haber terminado de contraerse. Y ese periodo de relajación va a llevar a que disminuya la presión dentro del ventrículo izquierdo, por tanto la presión sea menor que la presión que hay a nivel de la aorta y se cierre la válvula aórtica. Al cerrarse la válvula aórtica, se produce, como se cerró, se produce un pequeño aumento de presión ahí en el nivel de la aorta,
que acuérdense del gráfico que les mostró de línea arterial de la escotadura dicrota, cierre de la válvula aórtica. Entonces, se está relajando el ventrículo, relajación isovolumétrica, porque el volumen se mantiene constante, hasta que la presión dentro del ventrículo sea menor que la presión que está aumentando muy de a poquito en la aurícula izquierda, porque la aurícula izquierda en este periodo de relajación isovolumétrica, también la aurícula pasivamente se estaba llenando. Entonces, relajación isovolumétrica, y acá vemos cómo se están llenando las aurículas. Cuando la presión del ventrículo sea menor que la de la aurícula, se van a abrir, obviamente, la válvula tricúspide y mitral, y va a empezar el llenado. Va a empezar la diástole temprana con un llenado que inicialmente va a ser rápido, solo por diferencia de presiones. Se estaba relajando sin abrirse la válvula, se está llenando la aurícula y ¡pum! Se abre la válvula y empieza a pasar sangre de forma pasiva. Empieza a llenarse rápidamente. Porque como succionando la sangre del ventrículo. Hasta un punto que las presiones ya empiecen a igualarse, ya no haya tal diferencia de presión, tal gradiente de presión, y venga un periodo de diástasis, con un volumen que se mantiene más o menos constante, una presión que se mantiene más o menos constante, y queda todavía un poco de sangre en la aurícula, y la última, para poder eyectar eso que queda de sangre en la aurícula, viene la contracción auricular, que es la última fase de la diástole. Contracción auricular, esta tercera fase, por así decirlo, que es el que nos puede generar en contracciones que están muy restrictivas, nos puede generar un cuarto tono, y que puede contribuir entre un 25 y un 30% del llenado del ventrículo. Una vez que terminó la contracción auricular y terminó de llenarse, termina la diástole, termina este llenado por esta contracción auricular, y nuevamente empieza la sístole con la contracción isovolumétrica. Entonces acá se cerraron las válvulas auriculoventriculares y contracción isovolumétrica hasta lograr abrir la válvula aórtica. Eso. Entonces, contracción isovolumétrica, eyección, relajación isovolumétrica, llenado en la protodiástole. Seguimos llenando, contracción de la aurícula. Y nuevamente, sístole, contracción isovolumétrica. Entonces analizamos en profundidad cómo era el ciclo cardíaco, y pueden repetir esa diapositiva varias veces hasta que lo logren entender en profundidad. No memorizar, entender en profundidad. Y acá vemos el diagrama de un corazón con nuestra válvula tricúspide y nuestra válvula mitral, nuestra válvula pulmonar y nuestra válvula aórtica. Recuerden que por las cámaras derechas viene flujo de sangre que no está oxigenado, sale por la arteria pulmonar hacia los pulmones para oxigenarse y vuelve a entrar por las venas pulmonares a la aurícula izquierda para, con sangre oxigenada, de entrar al ventrículo izquierdo y de aquí ser eyectada al resto del cuerpo. Acá una representación, recuerden que todo este ciclo cardíaco tiene de algún modo una representación en el electrocardiograma, en el carotidograma o en la línea arterial. Recuerden que acá el periodo de eyección de sístole, escotadura dicrota, recuerden que por el cierre de la válvula aórtica, y vuelve a empezar. El fonocardiograma, que recuerden, primer ruido, segundo ruido, entre ambos ruidos está la sístole, perdón, primer ruido, segundo ruido, primer ruido, segundo ruido. Segundo ruido se corresponde con el cierre de la válvula aórtica y pulmonar. Y el gráfico de nuestro pulso yugular, que a diferencia del pulso arterial, recuerden que tenía dos ascensos. La contracción auricular, que miren, vienen después de la P, en el periodo de diástole, y luego el segundo ascenso, que era por el llenado de la aurícula. Ahora que ya sabemos el ciclo cardíaco en profundidad, revisemos lo más básico. Entonces, tenemos un periodo sistólico y un periodo diastólico.
El sistólico va a estar iniciado con el primer ruido cardíaco, el R1, por el cierre de la válvula tricúspide y mitral. Y en esa fase se va a vaciar el corazón, mientras que de forma simultánea está comenzando a llenarse la aurícula. Luego va a terminar este ciclo de contracción con el cierre de la válvula aórtica y pulmonar. Y va a empezar la diástole, donde vamos a tener una primera fase de llenado, que va a ser pasivo y va a ser rápido inicialmente, que luego va a ir disminuyendo por equiparar las presiones, y una última fase de la diástole que va a ser de llenado activo por la contracción de la aurícula. Se cierra la válvula mitral y tricúspide y comienza nuevamente la sístole. Y así se repite el ciclo. Entonces profundicemos ahora sobre estos dos ruidos, el loop-dub, primer y segundo tono. El primer y segundo tono se van a escuchar en todos los focos de auscultación, pero en algunos se van a escuchar mejor. El primer tono se escucha mejor a nivel del ápex, porque recuerden que es el cierre de la válvula mitral y el cierre de la válvula tricuspidia, mientras que el segundo tono se va a escuchar mejor en la base del corazón, ya que son la válvula aórtica, foco aórtico, y foco pulmonar. Acá vemos puse dos imágenes de un diagrama de la representación del corazón en el tórax, donde gran parte de la parte anterior que queda representada en la pared torácica es ventrículo derecho, y el ventrículo izquierdo está bien lateral y un poco hacia atrás queda representado. ¿Ya? No es que sea más pequeño, sino que esto sigue hacia atrás y gran parte es el ventrículo derecho. Y los focos ocultatorios: quinto espacio intercostal, línea media clavicular, foco mitral. Paraesternal izquierdo, el foco tricuspidio, y en el segundo espacio intercostal, paraesternal izquierdo, el foco pulmonar, y paraesternal derecho, el foco aórtico. En esta zona también se escucha, o se le llama punto de Erb o foco aórtico accesorio. Y como ven en la imagen que puse acá abajo, los focos auscultatorios no son privativos de esos puntos, sino que se pueden escuchar en regiones más amplias, como acá aparece el azul, el foco aórtico, este círculo amarillo, el foco pulmonar, el blanco, el foco tricuspidio, y el rojo, el foco mitral. Entonces, escuchemos el primer ruido, el R1, que se va a escuchar mejor a nivel del ápex. Por eso el loop está con mayúscula en este diagrama que tenemos al lado. Lo voy a apuntar acá, loop-dub, loop-dub. Y se escucha un poco más intenso el primer ruido que el segundo, con la cadencia normal. Entonces, ahora vamos a ocultar el segundo ruido, que se va a escuchar mejor en la base, a nivel aórtico. Aquí el dub está con mayúscula porque se escucha un poco más intenso en esa zona. El segundo ruido es un tono más seco. Recuerden que es más corto, es más sonoro. A nivel del ápex también podemos escuchar estos ruidos agregados, que ya sea el R3, que es diastólico temprano, y el R4 o S4, que es un ruido presistólico o diastólico bastante tardío. Entonces, vamos a escuchar el primero, el R3. Recuerde escucharlo con audífonos, o si no, probablemente no va a alcanzar a escuchar el R3. Tanto R3 como R4, recuerde que se escuchan mejor con la campana del fonendoscopio.
son de baja frecuencia. Primer ruido, se oculta mejor en el ápex y son dos componentes, el cierre mitral y el tricuspide. Mientras que el segundo ruido se oculta mejor en la base y comprende el componente aórtico y pulmonar. Recuerdan que la tarea era ausculte y trate de escuchar el primer y segundo ruido, el primer y segundo ruido. Y el primer ruido es importante su intensidad y en el segundo ruido tratar de identificar el desdoblamiento. Como el desdoblamiento va a ser la separación de sus dos componentes, aórtico y pulmonar, obviamente este desdoblamiento vamos a poder auscultarlo mejor a nivel del foco pulmonar, donde vamos a poder escuchar los cierres de ambas válvulas. Y al inspirar profundamente, va a haber un mayor retorno venoso, mayor llene de cavidades derechas y por tanto el componente pulmonar se va a retrasar y nuestro sonido se va a desdoblar. Habitualmente se percibe mejor en decúbito, o sea, con nuestro paciente o nuestra paciente recostada en la camilla en el foco pulmonar y con el diafragma. Ya, vamos a un ejercicio y veamos una paciente. Esta es una mujer de 58 años que ingresó por una cirugía ginecológica a un cáncer de útero. Tenía un electrocardiograma con un bloqueo incompleto de rama derecha. No tiene síntomas cardiovasculares, excepto leve astenia, dinamia, una fatiga leve. Y al examen físico, signos vitales que están dentro de rangos normales, con pulsos carotídeos y yugulares normales. El choque de la punta tampoco está desplazado, pero la fuimos a auscultar y escuchamos lo siguiente. Atentos con audífono. Perfecto. ¿Alguien se anima a decir qué hay en esta ocultación? ¿Qué hallazgo ocultatorio? Unos segundos piense y vamos a la siguiente diapositiva donde vamos a ver la respuesta. Ahí vuelve a sonar. Parece que suena tun trun, tun trun. Y lo que escuchamos es, hay un pequeño soplo sistólico que es bastante poco perceptible, pero lo que destaca es un desdoblamiento fijo del segundo ruido. Recuerden que el desdoblamiento en inspiración puede ser fisiológico entre el 70% de los pacientes, pero el que es amplio y fijo puede corresponder a una patología. ¿Se acuerdan cuál? Eh, si es que alguien lo recordó, muy bien, la CIA o comunicación interauricular. Y genera en esta comunicación interauricular, cuando pasa de una aurícula a otra la sangre, genera este soplo sistólico además.
Solo para repasar, desdoblamiento amplio y fijo, o sea, permanente del segundo ruido, comunicación interauricular. Cuando inspire va a separarse más el pulmonar y cuando expire va a seguir separado. No se modifica entonces con la respiración. Porque hay un alargamiento o retardo de la sístole del ventrículo derecho. También pudiese retrasarse en bloqueos de rama derecha o un acortamiento de la sístole del ventrículo izquierdo donde el componente aórtico se adelante. Eso puede ser una comunicación interventricular, una CIV o un paciente con insuficiencia mitral. Ahí el componente aórtico se puede adelantar. El desdoblamiento paradójico, que lo habíamos mencionado en la clase pasada, era que estén estos ruidos desdoblados, pero cuando nuestro paciente inspira, en vez de separarse el ruido, se tiende a juntar y a escucharse como un solo ruido. Y esto es porque el componente aórtico está muy retrasado. ¿Por qué puede estar muy retrasado? Podrían pensar. Porque el cierre de la válvula aórtica se cierra tan tarde. ¿Qué patología podría haber? Acá, estenosis aórtica severa. Hay una gran restricción a la salida de la sangre, por tanto requiere de mayor tiempo sistólico y se retrasa el componente aórtico. Y cuando el paciente tiende a inspirar profundo, se retrasa el componente pulmonar y tiende a juntarse con el aórtico en vez de separarse, que es lo que pasa habitualmente. Entonces, en inspiración profunda tiende a juntarse y en expiración tiende a este desdoblamiento paradójico. Hay un alargamiento o retraso en la sístole del ventrículo izquierdo. Otras cosas que podían dar esto sería una hipertensión arterial grave o un bloqueo de rama izquierda. Un resumen de lo que acabamos de ver, de los desdoblamientos. Recuerden, desdoblamiento amplio y fijo siempre está desdoblado tanto en expiración como en inspiración. Y el desdoblamiento paradójico, que en inspiración pasa paradójicamente, lo que no pasa fisiológicamente, tiende a juntarse los dos componentes por un componente aórtico que ya está muy retrasado y un componente pulmonar que se retrasa al inspirar profundamente. Entonces se juntan los dos ruidos. Entonces ahora de el tercer ruido. Recuerde que el tercer tono es un tono diastólico temprano que se da por un ventrículo izquierdo con una fracción de eyección reducida, habitualmente en pacientes con insuficiencia cardíaca descompensada. Así que este paciente con fracciones de eyección bajo 30% habitualmente y con insuficiencia cardíaca congestiva. Y que se da diástole temprana por el llenado pasivo por diferencia de presiones en este ventrículo hipotónico. A otro casito. Cada vez que relacionemos algo que aprendemos con un paciente, habitualmente vamos a poder recordar con mayor facilidad lo que estamos aprendiendo. Entonces tiene que haber correlación clínica. Así que leamos, este es un taxista de 52 años que lo hospitalizan en la unidad coronaria porque tuvo un infarto al miocardio de toda la pared anterolateral. Una gran arteria coronaria, probablemente la descendente anterior infartada. Está moderadamente disneico, probablemente con insuficiencia cardíaca descompensada y ya tiene como antecedente cardiopatía coronaria y diabetes. Además fuma y tiene un índice paquete año de 10 paquetes al año. Sus signos vitales están presión arterial 100/60, frecuencia cardíaca está un poco taquicárdico, 108 por minuto, regular, y los pulsos carotidos y yugulares son normales. Y escuchamos lo siguiente.
Recuerde escuchar con audífono. Y lo que se escucha entonces es este tercer tono, este R3. Recuerden, pacientes con insuficiencia cardíaca descompensada. Vamos con el otro tono, el R4, que es un sonido presistólico en diástole tardía que se genera en pacientes con ventrículos que están rígidos, con disfunción diastólica por la contracción auricular. En ventrículos habitualmente hipertróficos. Se escucha mejor con la campana del fonendoscopio. Recuerden que tanto R3 como R4 se escuchan con la campana y este sonido presistólico. Y muchas veces puede ser difícil diferenciarlo de un desdoblamiento del primer ruido. Sin embargo, el R4 está más separado y cuando ponemos suavemente el diafragma y presionamos, luego sintonizamos el diafragma, puede que el R4 tenda a desaparecer, mientras que con el diafragma, si lo presionamos, siempre vamos a escuchar, si es que el sonido es desdoblado y no un R4, vamos a seguir escuchando el desdoblamiento. En resumen, tenemos primer ruido, recuerde, ahí tenemos que evaluar la intensidad. El primer ruido podría estar desdoblado. Si lo escuchamos a nivel de la tricuspide, vamos a poder escuchar ambos componentes y ver si existe algún tipo de desdoblamiento. Pero más importante, la intensidad. En el segundo tono, la característica a discriminar es el desdoblamiento, que se debe dar en inspiración. Y para tercer y cuarto tono, recuerda escuchar con la campana en el ápex y evaluar si está presente tanto este tono diastólico temprano como el R4, que es este tono diastólico muy tardío o presistólico. Y ahora vamos a la segunda parte, que son los soplos. Ya logramos identificar primer y segundo tono, tercero y cuarto. Los soplos son sonidos que se producen por flujos que no son laminares. Cuando por un tubo pasa un flujo laminar, o sea, sin generar turbulencia, esto no genera ruido, a menos que sea muy hiperdinámico. Pero si nosotros tenemos una obstrucción local o tenemos una regurgitación o un cambio súbito de calibre, esto va a generar un flujo turbulento, y esta turbulencia, estos trill, van a generar algo audible, vibración a nivel de esa zona, y van a generar soplos. Los soplos requieren caracterizarse. Entonces, luego de escuchar primer y segundo tono, identificar la sístole y la diástole, identificar los desdoblamientos, la intensidad del primer ruido, vamos a ir a caracterizar si es que hay un soplo. Si es que el soplo es sistólico o diastólico. ¿En dónde se escucha con mayor intensidad? ¿Hacia dónde se irradia? ¿Qué tono tiene? Si es alto o bajo. ¿Se acuerdan de alguno con tono bajo? La rodada de la estenosis mitral es de tono bajo. La intensidad, y acá ya vamos a ver, se clasifican de 1 a 6. La ubicación, la duración del ciclo cardíaco, si es temprano, medio, tardío, lo cual puede ser proto, meso o tele, ya sea sistólico, o cuando ocupa todo el ciclo, o lo sistólico, y el carácter. El carácter se refiere a que ciertos soplos tienen características, ya sea musical, no es una característica que nos ayude si no hay gran experiencia.
Sobre la clasificación de 1 a 6, el que clasificamos como 1 de 6 es el que muy pocos logran oír. Requiere una habitación muy silenciosa, gran esfuerzo y experiencia probablemente. Los de 2 de 6 es lo que se oye, no requeriría de gran esfuerzo. El 3 de 6 es el que todos oyen sin ningún esfuerzo, se escucha el soplo. El 4 de 6 todos lo oyen y además pudiese tener un frémito al palparlo, se siente ese flujo turbulento. El 5 de 6 tiene frémito y además prácticamente se puede escuchar con el fonendo algo despegado. Y el 6 de 6 es el que escuchamos con el fonendo despegado y con un gran frémito. Entonces acá tenemos un diagrama que vamos a ir viendo. Tenemos nuestro corazón con nuestras cavidades derechas y cavidades izquierdas al lado derecho. Entonces cuando inspiramos aumenta el llenado de las cavidades derechas, aumenta el retorno venoso, por esto esta flecha azul en grande, se llena mucho más la aurícula, se llena más el ventrículo y en las cavidades izquierdas pasa lo contrario, dado que está llenándose más las cavidades derechas, se reduce el retorno venoso a la aurícula izquierda y a las cavidades izquierdas. Por tanto, con la inspiración tienden a aumentar, hay mayor volumen, mayor flujo que pasa por cada una de las válvulas, tienden a aumentar los soplos del lado derecho. A esto le llamamos signo de Rivero-Carballo, mientras que se reducen los soplos del lado izquierdo. Entonces, solo para recordar, signo de Rivera-Carballo, los soplos que son de cavidades derechas van a aumentar en inspiración profunda. Hemos avanzado bastante de auscultación cardíaca. Ya en este diagrama conocemos los ruidos normales, ruidos anormales, tanto diastólicos, R3, R4. También pueden haber otros ruidos como los chasquidos de apertura, por ejemplo en una estenosis mitral. Ruidos sistólicos que son clic de eyección, por ejemplo en un prolapso de válvula mitral, ya lo vamos a ver cuando veamos valvulopatía, o clic mesosistólico. En los soplos, que podemos dividirlo en soplos sistólicos y soplos diastólicos. Los soplos sistólicos, a su vez, podemos clasificarlo en sistólicos eyectivos, por ejemplo, el de la estenosis aórtica y la estenosis pulmonar, que es el soplo que se genera a esta dificultad de eyección de la sangre por una válvula estenótica. Los soplos sistólicos de regurgitación, por ejemplo, una insuficiencia mitral, que cuando el ventrículo se contrae, en vez de ir todo el flujo solo por la aorta, parte se devuelve por la válvula mitral, que son soplos holosistólicos. Y de los soplos diastólicos, hay soplos diastólicos de llenado, como son el de la estenosis mitral, que por el llenado ventricular, y los soplos diastólicos de regurgitación, por ejemplo, el de una insuficiencia aórtica, una válvula aórtica que no logra cerrar bien, y una vez terminada la sístole, cuando empieza la diástole, se devuelve la sangre desde la aorta al ventrículo izquierdo. Eso ha sido todo por hoy. Espero les haya gustado. Espero hayan aprendido un poco más sobre los soplos. Y que ahora que siguen practicando escuchar el primer y segundo ruido, ahora identifiquen las fases. Se pueden ayudar, que no se los dije en la clase pasada. Si la cadencia de los ruidos no lo ayuda a identificar sístole y diástole, recuerde que se puede ayudar palpando
ya sea el pulso carotidio mientras oculta al paciente o un pulso braquial o radial, y la sístole se va a corresponder con el latido o la sensación de la percepción del pulso. Entonces, si usted oculta, está escuchando loop-dub, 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 y entre ambos ruidos se corresponde con la palpación del pulso, bueno, esa es la sístole, y la que no se corresponde es la fase diastólica. Eso, muchas gracias. Nos vemos en la siguiente clase, que es valvulopatías. Cualquier duda, ahí está mi contacto. Que les rinda el estudio.